Koj siab lug lug unique na. Tus U, tus N, tus I, tus Q, tus U, tus E, unique no lawm, peb twb has tau lawm. Lug lug hov mas yog tas mas tsis yog unique no na. Tab sis mas puab tas unique no na. Koj saib no, peb twb moog xyum ne, yog peb yog moog xyum peb kuj has tau. Ces no ces it's the same thing in the name of the Messiah. Peb yuav tsum practice make perfect. Pom qhov no los? Ces yog no kuv xaav has rau peb tsev neeg kws noog saib dlaim dluab ntawm nuav na. Kuv txuj kev kws kuv lug kawm ua ib sim neej rua lub teb chaws nuav es kuv txawj ces yog txawj txug lub npe no na. Tug kws lug tuag dlai quas ncuv saum tug ntoo ntsa teg es puab nti quas ncaug rua tug ntawd lub npe hu ua Yos Shem Vos Ej, yog Yeshua. Yog thaum mej paub qhov no na, ces mej tsis kub kag li lawm. Tam sim no qhov mej tsis paub mas vim tsis muaj tug qha mej. Yog cas kuv has le, koj mus nyem nyob rua huv Yauhas tshooj 4 nqe 22 na. Yauhas tshooj 4 nqe 22 na, nwg Yeshua lug has rua tug quas puj Xamalis na has tas, txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj no na. No mej pum los? No kuv muab qhov solution rua mej na. Txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj no na. Mej mus saib zoo zoo na. Thaum tug quas puj Xamalis hab Yeshua tug sib thov lees txug kev ntseeg li kws taab kuv has phaj xam no na, no zoo zoo na. Tug quas puj hov has tas peb cov yawm koob puj koob kws yog Yakhuj qha rua peb has tas lub qhov dlej no yog nwg khawb rua peb cov neeg, mas nwg yuav tseev kuas peb pe nwg saum lub roob no xwb. Tab sis mas Yeshua has rua tug quas puj tas muaj ib nub mej yuav tsis pe saum roob lawm, peb cov Yehudas los yuav tsis pe nraag nroog Yeluxalees lawm, yuav pe kag rua huv lub hoj, lub plawv lub hlwb na. No yog phaj xam na. Ces le no ces nub nua ces nwg has rua Yauhas tshooj 4 nqe 22 xwb tas, txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj. Ces tsam no rov qaab lug xaus tas, cov lug no yog ib co lug thov lees kuas peb txawj ntse no na. Tuaj tas tsis pe saum lub roob, tuaj tas tsis pe Yeluxalees, ua cas ho tas txuj kev cawm dim tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj? Ces no ces nub no qha rua mej na, txuj kev ntseeg tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj lawm, tsis yog tuaj huv Moob tuaj na. No na, mej tas no yog phaj xam Moob, Moob muaj lub npe hu Vaajtswv, tug no yeej paab paab Moob lawm. Yog has txug ntawm Moob ces yeej paab na, tab sis has txug ntawm Hebrew ces mej ncaim dleb heev li os. Mej yeej npaaj tas mej yuav txuas tuam tus choj no kuj mus txug Hebrew, tab sis tag tag mej mus khawb mej lub lev li pho no na, ces mej lug dlu, mej lug coj cov tuab neeg ntseeg coob coob laj leej nyob no, mej dlu mej no xwb, mej yeej mus tsis txug tim tsev neeg Yixalayees li os. Puab yeej tsis paub mej, mej tsis connect rua puab li na. Ces no ces nyag dlu nyag li na, no yog phaj xam na lauj. Ces Yeshua txhaj tas, quas puj Xamalis, mej paub, tug mej pe mej twb tsis paub li ne. Peb cov Yehudas peb paub tug kws peb pe vim txuj kev salvation tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj. Nub no kuv tus kheej ces has li no rua mej no na, kuv tuaj tso mej ces kuv tso tas cov neeg Yehudas tug Cawmseej Mexiyas Yeshua yog tuaj huv tsev neeg Yehudas tuaj, tuaj huv puab lub teb chaws tuaj. Ne, mej pum qhov no los? Ces mej cov kws naj nub has tas no yog phaj xam Moob na, peb yog Moob na, Vaajtswv yog Moob tug na. Cas peb tsis muaj ib tug, peb xwb mus teev luas tug, muab luas tug los ua yus tug puas muaj nuj nqes mas? Ne, tam sim mej pum qhov kuv pum no los? Phaj xam mas yog yus has txug phaj xam mas yus txhob mus relate rua cov tod li na. Mej txhob relate lub npe Vaajtswv no mus rua Abraham, Yitshaj, Yakhuj tug li na. Mej yuav tsum tas lub npe Vaajtswv no yog A Cas Vaam Lauj Lis, Nyaj Lauj Xyooj, Xeev Pov Thoj puab cov no yog cov tis na. Mas nub no peb tsis pub kuas mej mus has Hebrew li, peb yuav tsum has phaj xam Moob nkaus xwb no ces yog kag li mej has li. Kuv guarantee 100% you right. No mas txhaj yog phaj xam os. Tab sis mas ib tsaam yus ho tas ntawm no yog Abraham tug Vaajtswv has no ces ne, mej twb mus has rua Abraham, Abraham yog Hebrew ne. Ne, tam sim mej rov qaab wrong way los mej rov qaab dlaag mej na. Cov lug kws mej has no ces mej tab tom toob dlaag mej. Ces Yeshua txhaj has ib lus tas tug dlaag no yeej dlaag puag thaum chiv keeb lug lawm. Mej pum qhov no los? Yog li mas kuv tsis xaav qhov mej raug tug kws tas thaum chiv keeb mej yog koob dlaag lawm, nub no mej raug nrug puab ua tim khawv dlaag no na. Sim neej no zoo tag tag li. Yog li nub no kuv txhaj muab qhov no coj lug tso rua huv lub xuv tooj no ua ib txuj kev kawm tas no yog last call, declaring everlasting good news rau mej na. Ces yog li ntawd ces kuv yuav nyeem tug last call no rau mej na. Nyob rau huv Yaxayas tshooj 7 nqai 14 na, mej mus saib nyob huv Yaxayas na, tshooj 7 nqai 14 na.